Ritang'ani ntagete goteba ng'a ning'o obwate richibu, ekiagera kera omonto abwate manifesto yaye, ere yao ao. Lakini inche buna omomenyi o Kisii, igo ntagete korora emanifesto ere smart, yaani ng'a yaani ng'a ere measure yaani ebwate solution chire realistic, naende chire measurable, ora measure naende chire realistic. Bono buna bono ekero bagokora int- interview, ase ebiasara bia eubi, kera omonto akwanete good ideas, agateba ng'a mbachie gokora sorting, eh, naende bachie gokora ng'aki, ekegusii bono buya recycling, ekegusii yaani ng'a basotie eubi eria yaani banyebe banyebange buna eubi ao ao, Yes. naende at the same time bagende kochi konye recy barigie enchera ya oko recycle, erinde barosie chifactory ao echinde chiokorosia obwoyo na ebinto binde chiplastic na ebinto binde. That's a very good idea. Lakini idea eyio bono according to me tinyerochi ase yachete buya because there must be a short term solution. Buna bono iga, eubi iga echire chipara goeta goeta ore nyamataro echi goeta ogende gochia aria mogonga goeta, chichire chipara mpaka chipara igoro chichire chionsi chionsi chiubi chichire goeta goeta goeta. The reason being, ogende esito okabeka eubi iga aria nyambera, ase eubi yankobekwa, nema, igo yakana ng'a eubi tebasi kobekwa anymore. Na oboremo okonyora egavana yarigiri, iga aria nyanko aria nya nyatieko as an alternative land, abanyatieko bakanete. At the same time, oboremo bwonsi mbobwate problem. So bono ntotagete a short term solution, ekiagera ekero toteba amang'ana sorting na recycling naki ang'o, ebi na ebiasara ebitambe, ebitari bia mambia, that is ebiasara ebita for now bono buna ogosoa iga ekiagera buna bono totagete iga buna egavana egosoa igaa. Eubi nere eproblem entang'ani, epriority entang'ani ya odeal nayo because it needs an immediate solution. The sides of our roads, road sides, echire bobe, ne chimarket chiaito chichire chiubi, we need them cleaned including keumbu, ne echinde na echinde chia okenyanya chionsi. So bono for that reason, inche ti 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 sikoridhika na solution bane baripeana. Bono ogokwana ng'a ninkore recycling okwo na ogokwana, but goika batotebie shorter, nga batotebete ng'aki barigire somewhere else, ase bakoraire eubi, bararabeka for the time being, erinde bako bakonyibangera on these other things. That is what we need immediately as an immediate solution. Naigwete bakoborigwa amang'ana a agriculture, bakaborigwa ng'a products echi tobwate ng'ai togocha gochiira. Nkaigwa abande bagoteba products tobwate togocha gochibeka to- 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 tochibeke chibe sorted out, chibangwe according to their qualities, maybe ase chicold room, chiri chigeri chigeri chiri chirigerigwe local. National sijui international markets you know they are not being realistic nanga bagototebia local market riri kwani gose noo tore local market ki bagocha komenta enyia kobua etoro. I expected abanto batotebie local market bakomenta enyia buna bono chisukuru nchibwenerete korora ne ritoke chi amatoke amatobu aya baa abana erimo erimo ewiki ne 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 avocado eyemo ewiki for example in that case chisukuru chitake gotogoriga chionsi pi. will provide local market eh, chinyagitari nachirochio chiagora amatunda ayio na ama baba aba abonto erimo erimo. So bono that is the only way toranyare go create local market, goika torigie enchera eywo yo go create local market neriria Alright. a solution like that. Omonto atotebie esolution, omonto tiga atoerese esolution ng'aki, nonye international market togoteba about, otwerese tote airport yaito etotagete ebe, naende batu batotebie ng'aki nanga yabete ebiasara bia airport, Nyamira bare konya koegwa eyabo intwe eyeto ki yarenge Suneka, we wanted it nanga nero yarosetigwe ebe airport naintwe to- to- to torigie emarket. Buna bono Abameru for example barigetie emarket ya amatoke, ayaito gusii naro agwansa, naintwe tokogwa benchmarking tobwati aria ase bakorigia amatoke aywo gochia, togende gose onye soapstone, torigie omonto oria ogocha ogora amagena oira, tomobwati ase akoira tomotebie inchuo orosie efactory yaye instead. You know, babeke ebinto bire rigiya at least tokorora ng'a ngochi koba bire, but you see omonto okoeresa konde koria omonto akoeresa chisolution, akoeresa buna bono creation of employment. Yes, nabo ogotebia abanto ng'a ngocha korosia tore chifactory, nonye ne nonye nonye gavana Ongwae natotebeti chifactory various of them, lakini finally naende nchiaroseka factory echio. Bono ntagete goteba kanga ngokora tore assessment, inki kiabete that these factories did not take off. From there apart from corruption, corruption ere is there, there are also other factors. Torigereria solution bono solution tomanye konyanyora ng'ai ere. Tomanye gochaka gokora egento tokoroka ng'a manufacturing. Buna bono totaka gokora manufacturing nonye chia cottage industry gose echi chia chia sugar cane gose echi chia kwerende soapstone, echinde about products chiria tobwate chiaito igaa. Ritang'ani kabisa, ntotagete egovernment policy ritang'ani erachengi. Abanto ba seito iga bakwoboa iga, nabo ngochaka gokora manufacturing, nchake korosia ebinto, ekero nabirosirie, naki eserekari ego ekombekera security. Nkorosia ebinto ebi biane binyore emarket naende ndosie profit. Okay. Ekiagera abakobua ng'a ingochi gochaka mbeke chibesa chiane chinyiinge ase ebiasara gose na ase efactory gose na efactory, at the end of the day, korwa ng'umbu bamanye ko- ko- koimport ebinto bire cheap korwa ng'umbu.